Wanga Stephen, having been elected to the position of head of laity in Christ Cathedral of Bugembe Deanery, do hereby solemnly swear that I will faithfully discharge my duties to the best of my ability. I will actively participate and support church activities and programs and conduct myself in a manner befitting a good and responsible church leader. In the name of God, the Father, Son, and the Holy Spirit, so help me God. Mrs. Elizabeth Baliwa, having been elected to the position of Deputy Head of Laity in Christ Cathedral Bugembe, Deanery, do hereby solemnly swear that I will faithfully discharge my duties to the best of my ability. I will actively participate and support church activities and programs and conduct myself in a manner befitting a good and responsible church leader. In the name of God, the Father, Son, and the Holy Spirit. I, Moya Andrew Mike, having been elected position of General Secretary in Christ Cathedral Bugembe Deanery, do hereby solemnly swear that I will faithfully discharge my duties to the best of my ability. I will actively participate and support church activities, programs, and conduct myself in a manner befitting a good and responsible church leader. In the name of God, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Waliwo Assistant Secretary. I, Reverend John Musa. I, Ben Mukwegi, having been elected to the position of Deputy General Secretary in Christ Cathedral Bugembe, Deanery, do hereby solemnly swear that I will faithfully discharge my duties to the best of my ability. I will actively participate and support church activities and programs and conduct myself in a manner befitting a good and responsible church leader. In the name of God, the Father, the Son, and the Holy Spirit. So help me God. Treasurer. Mrs. Kaja Malikia, having been elected to the position of a treasurer in Christ's Cathedral, Bugembe Deanery, do hereby solemnly swear that I will faithfully discharge my duties to the best of my ability. I will actively participate and support church activities in programs and conduct myself in a manner befitting a good and responsible church leader. In the name of God, the Father, Son, and Holy Spirit. Amen. I, Ntende Henry, having been elected to the position of Chairperson, Planning and Development in Christ Cathedral, Bugembe, Deanery, do hereby solemnly swear that I faithfully discharge my duties to the best of my ability. I will actively participate and support church activities and programs and conduct myself in a manner befitting a good and responsible church leader. In the name of God, the Father, Son, and Holy Spirit. Amen. Kale, lands. I, Mutalia Johnson Brigg, having been elected to the position of Lands and Estates in Christ Cathedral, Bugembe, Deanery, do hereby solemnly swear that I will faithfully discharge my duties to the best of my ability. I will actively participate and support the activities and programs and conduct myself in a manner befitting a good and responsible church leader. In the name of God, the Father, Son, and Holy Spirit. So help me God. I, David Karazuka, having been elected to the position of Missions Coordinator in Christ's Cathedral Bugembe, do hereby solemnly swear that I will faithfully discharge my duties participate and support church activities and programs, and conduct myself in a manner befitting a good and responsible church leader. In the name of God the Father, the Son, and Holy Spirit. So help me God. Amen. I, Where Henry Wonder, having been elected to the position of Communications and ICT Officer in Christ Cathedral Bugembe Deanery, do hereby solemnly swear that I will faithfully discharge my duties to the best of my ability. I will actively participate and support church activities and programs and conduct myself in a manner befitting a good and responsible church leader. In the name of God, the Father, the Son, and Holy Spirit, so help me. Amen. Congratulations. Congratulations. I, Joey Chikabia, having been elected to the position of chairperson of Father's Union in Christ Cathedral Bugembe Deanery, do hereby solemnly swear that I will faithfully discharge my duties to the best of my ability. I will actively participate and support church activities and programs and conduct myself in a manner befitting a good and responsible church leader. In the name of God, the Father, Son, and the Holy Spirit. So help me God. Amen. Congratulations. Mothers Union. I, Mrs. Roy Nekesa Malusi, having been elected to the position of Chairperson of Mothers Union in the Christ Cathedral Bugembe Deanery, do hereby solemnly swear that I'll faithfully discharge my duties to the best of my abilities. I will actively participate and support church activities and programs and conduct myself in a manner befitting a good and responsible church leader in the name of God, the Father, the Son, and the Holy Spirit. So help me God. Amen. Mrs. Having been elected to the position of Children's Ministry in Christ Cathedral Bugembe, Deanery, do hereby solemnly swear that I will faithfully discharge my duties to the best of my ability. I will actively participate and support church activities and programs and conduct myself in a manner befitting a good and responsible church leader. In the name of God, the Father, Son, and Holy Spirit. So help me God. Congratulations. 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 Youth. Having been elected to the position of chairperson of Christ Cathedral Bugembe Deanery, do hereby solemnly swear activities and programs and conduct myself in a manner befitting. I, Mrs. Rachel Mwale, having been elected to the position of Student Chairperson in Christ Cathedral Bugembe Deanery, do hereby swear that I will faithfully discharge my duties to the best of my ability. I will actively participate and support church activities and programs and conduct myself in a manner befitting a good and responsible church leader. In the name of God, the Father, Son, and Holy Spirit. So help me God. Amen. Congratulations. I, Samuel Bamutya, having elected by the position of Chief Warden and Second Service Warden in Christ Cathedral, Bugembe, I do swear that I will faithfully discharge my duties and the best of my ability. I will active, I will act, act, I will active participate and support church activities, programs, conduct myself in a manner before of God, of good, responsible church leader in the in the in the name of God, Father, and the Holy Spirit. So help me God. Amen. Having been elected to the position of warden first service in the Christ Cathedral of Bugembe Deanery, do hereby solemnly swear that I will faithfully discharge my duties to the best of my ability. I will be actively participate and support church activities and programs and conduct myself in a manner befitting a good and responsible church leader. In the name of God, the, Son, the Father, Son, and Holy Spirit. So help me God. Amen. I, Safari Nagandi, having been elected to the position of study of warden study service in the Christ Cathedral of Bugembe, Deanery, I do hereby solemnly swear that I will faithfully discharge my duties to the best of my ability. I will actively participate and support church activities and programs and conduct myself in a manner befitting a good and a responsible church leader. In the name of God, the Son, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Amen. Congratulations. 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 I, Proscovia Naikuba Katawera, having been elected to the position of chairperson choir in Christ's Cathedral Bugembe Deanery, do hereby solemnly swear that I will faithfully discharge my duties to the best of my ability. I will actively participate and support church activities and programs and conduct myself in a manner befitting a good and responsible church leader. In the name of God, the Father, Son, Omala obukulembeze nadayo chief wante aye chief wante mimi mwana haleluya congratulations abantu bano ababalonze ni katonda okubalonda timuli bakitalo muli bakitiibwa kyokka haleluya muli bakitiibwa timuli baki ebifo ebyomulinabi niba n'abasigayo balikobe batya aye niimwe omuwemba omukisa for today and now kuba muki kale omulimu gwenu gwakuweereza gwakutulabirira gwakusomesa gwakukundula gwakunenya chief wange abantu bagobera ekituufu kale tubanga ekituufu okitegeire kale wategeire olina kuba kuudu eno aa omukulembeze you are leading people there is a vision kale omunayo vision enokukantibeyi olutumena olikola otya kale omulimu gwakunenya gwakusomesa gwakukundula gwakutegeeza gwakusonyiwa omulimu gwaki kale mwe abakulembeze mother junior abo okulembera wetaaga okubasomesa okubasonyiwa okubanenya okubegeresa all those the Father, the Son, and the Holy Spirit. The service Kale ekyo kiweire. Aha. Wow. Baba baba sembera kweno. I am nze Right Reverend Professor Grace Lubaale mulabizi wa Busoga Diocese. Leero ndi wano Bugembe ku Cathedral nga leero lunaku Good Friday, lunaku Kristo lwe yafa, kale nga tujjukira nga tubulira enjiri okutegeeza abagoberezi nti Kristo mu kwagala kungi n'ekisa kitaggwaawo yatufiira ku musalaba. Kale ebizibu byaffe n'abitwala ku musalaba. Kale Omukristaayo era omugobezi wa Kristo kimugwanira okutunula omusalaba wakati mu nsi eno ng'abantu tebakwagala, abakufundikira bakukola ebizibu, ebizibu by'oyitamu, embeera z'oyitamu, tunula omusalaba byona byona Kristo ku musalaba yabiwangula. Tunula omusalaba byona bisoboka. Era nyinga okujukiza abakulembeze leero kubanga mu Busoga Diocese ne mu Church of Uganda tuba tulonda abakulembeze kubanga okulonda kuba kwa myaka ena kati abaliko bavuddeko kale era abapya babadde nga bakuba ebirayiro okutuweereza era bakimaze so mbadde mbajukiza kati bafuuse abakulembeze bafuuse bantu ba kitiibwa naye si ba kitalo nga mbajukiza nti okuva kaakano babe nga bayigiriza abantu nga babasomesa nga babakulembera nga babudaabuda obukulembeze bwabwe buvuwe emibala ebirungi ebinayamba kanisa eno okukula n'obuweereza bwa Kristo naye kitaffe n'omwana n'omwoyo omutukuvu. Njagala kwebaza Mukama uh, Katonda waffe era mudize ekitiibwa n'ettendo ku lunaku olwaleero kubanga nga cathedral uh, we want, uh, twagala okwebaza uh, bishop waffe omulungi nti atulayizza uh, ng'abakulembeze obupya obuzzeewo mu cathedral uh, ndayidde nga head of laity era nga obuvunanyizibwa bwabe bankwasizza ne appointment yange n'obuvunanyizibwa bwe nina okukola njagala okubira okubuulira abakristaayo nti tujja kukola tuzze mu buweereza tetuzze mu bukulembeze oba okulaba twagala status twagala tuba tulabe naye twagala buno tuyitiddwa katonda okulaba nga tuweereza uh, mu cathedral uh, mu ddinala eno mu cathedral n'eri abantu bonna abakristaayo okuba nga tubaleeta bumu tukolera wamu mu kuweereza katonda okulaba nga tuwaayo ebiseera byaffe esente zaffe uh, uh, obulamu bwaffe okuweereza emirimu gyonna programs uh, activity zonna ezi e, e, eziri mu kanisa era njagala kubira omulanga buli mukristaayo buli buvunanyizibwa bwaffe okujja awamu ate tusobole okuba nga tuli omu tusobola okweyamba ffenna ate nga tuli mu buweereza bwa Katonda okulaba nga tuyimusa ekitiibwa kya Katonda mu cathedral n'okusingira ddala n'okubuulira ekigambo kya Katonda abantu bategeere Katonda ate bajje bamusinze mu mazima ne mu butuukirivu.